Wahala, my people, dem say no dey finish. You guys should just see this video. See o, you guys know that Untouchable just engaged this lady. And Untouchable friend, one of his friend like this called Koboko, have been coming to this house to disturb them since after the engagement, my people. You guys just hear what this guy have been saying. Like, he said that Precious accepted Untouchable because Untouchable have money, that he knows Precious plan, that Precious doesn't love Untouchable at all, at all. Oh my goodness. Watch this video and hear for yourself. Like, just watch this video and hear what this guy, Untouchable friend, came to Untouchable house to say about Precious. Guys, AB dey video, abi? Ifeanyi, you dey video? I don't see any reason why this guy go come dey. This is raining already. I don't see why this guy go come my house. Is it a must to see you? Koboko, is it a must to see him? Koboko, I say I don't want to see you. Comot for my house now. Which of you no wan see me? Which of, I go call you, you no go pick call. You know, ah, you no be my guy. I no fit come here come see you again. Wait. Which kind nonsense dey do you? Wetin be this now? Wetin be this? Which one be wetin be this? Which one be wetin be this? Wetin be I come here dey knock since, I come dey keep me for outside. I see rain. As you be my guy, you no support wetin I dey do. Fine, no problem. Which one be I no support? If I see better thing, I no go. If something wey wan affect you badly, I no go talk. Baba, abeg, if na nonsense you come talk, abeg comot for my house. Abeg, I dey beg you now. So wetin make na make you carry Precious come, make come do wetin now? Wait, do you have conscience at all? You no get shame, you no get conscience. After you don talk online, you still get mind to come this place. So I'm talking to him now. You are. Why would I talk to you? You're talking to me as what? I don't understand. Why are you here? Baba, no follow my babe. Why are you here? You no even get shame, no conscience. Any of my guy, any of my guy wey no support me, abeg, make the guy go. Wetin be you own? Because wait, I tell you something. Wetin you come dey put video for? Okay, na make dem video and see anybody wey dey watch, make dem watch. This girl, na girl wey you train. You carry this girl, dem dey call. Were you not the one calling him daddy? Who asked for your opinion? Do you call him daddy? Who asked for your opinion? Wait, I'm asking you a question. Have you ever called him? It is none of your business. Wetin dey do you now? I don't understand. You're calling This girl don call you daddy before? You be enemy of progress. I dey talk, you dey call me enemy of progress. As your guy, I go see something wey bad for you, I no go fit tell you. I'm telling you say you no suppose marry. I go propose to Precious. Wetin concern you? I go propose to girl wey you dey call like your daughter. What's your business? You're like a daughter to this person. And so what? Untouchable, I travel come this place and I know why I dey tell you this thing. If this thing go work, I go tell you. I know the kind of person you are because he has money. On a normal day, all the guys you've met, you never see guy. Okay, you want to tell me this is the first person that has proposed to you? Lie say na Untouchable be the first guy to propose to you. Look at the way he's talking to me. It's wrong now. What's your business? Anyhow I want to take it, it's wrong. You be enemy of progress. You be enemy of progress. What's your business? Untouchable, leave me. Come on. No dey do. What's your business? If you touch me, Untouchable, make you no be like you can not do all this one. I wan talk to you. Let me talk to you. Oya, mo go talk. Let's talk. Mo go talk. Mo go talk. How dey talk to you? Baba, I no like. No dey drag me. Baba, I say mo talk abeg. Wetin dey do you now? Why you dey try? Why you dey follow am cry like that? Why you dey make am cry? Untouchable, you go hear wetin I wan talk. Oya, mo sit down. This. Mo sit down. Let's go. If you. Why you pointing? You want to come and beat me? Why you pointing at me? Which one be pointing at you? Untouchable, listen, listen. Look at the way your friend is talking to me. No vex. You are saying this kind of a thing. Why you I'm telling you, I'm telling you. Baba, stop now. I go slap you. You dey mad? Wait, you go slap me and you dey threaten me. I no be your guy. So if I see something that is wrong, I can't talk to you. I'm telling you, this girl wey dey see so, if I lie man die, this girl dey accept this proposal wey he propose because of money. I'm telling you. Why are you talking close to me? Were you in love with him? Come out of my front. Were you in love with him? Come, what's your business? I'm asking you, were you in love with this guy? What's your business? Before you propose to somebody, you date this person. Before you propose to somebody, you date. E dey rain. Were you in love with this guy? E dey rain. I'm asking you. You dey make am cry. Abeg, come comot Have you ever loved Abeg, if you no wan follow me talk, can't you see I'm under the rain? If you no wan follow am talk, abeg, comot for my house. Abeg, if you no wan follow me talk, abeg. Yes. Abeg, if you no wan follow her talk. Come out for my front. Comot for you. Comot. Hey! Come, come, come. Na the girl wey you say you wan marry be this. Precious. Come back, come comot for house. Come comot for house. Why you dey make this girl cry now? I told you to leave the road, you did not get out of the road. I said, come out for my road. You're coming to punish. Do you want to come and beat me? Do you want to come and beat me? Beat you how? Do you want to come and beat me? Precious, swear with your life that you love Untouchable. Why are you pointing at me? What's your business? Just swear with your life that you What is your business now? No, now. Wetin concern you? I know say all this thing wey I dey talk, you go soon see am. swear with your life that you love this guy. See the way he's talking to me. Just swear. Stop now. Leave me alone, leave me alone. Untouchable, I wan ask you one question. How long you don date Precious before you propose to her? Come on for my back, oh. Do you just wake up and date somebody? You don't have shame. Wait, do you just wake up and date somebody and you want to get married? You just I come here and see wetin dem do me. Abeg. For advice, everybody is watching this thing, and people that knows the truth know what in relationship, you date somebody, you get to know the person. You're my friend, and I'm telling you, this is a girl that once called you daddy. This girl dey call you daddy, you dey call her your daughter. Somebody wey you train today say you wan marry her. What's your opinion? You be enemy of progress. That's what I just noticed now. You be enemy of progress. You know wetin you dey find. You want to reap where you did not sow. What's your business? You want to reap where you did not sow. Can you imagine? Is it not help they came to you? You came here for help. They help you. No dey listen to this guy now. No dey listen to this guy. No dey listen to me. How? Go and marry him now. How? Go and marry him. I know what I'm saying. Marry him. Untouchable na my guy. I dey sure say even the flower boy na because dem no wan talk. If everybody want to face reality, they will know that yes, there is something you're doing underground. Shebi see the way I'm avoiding him. I swear, I know what I'm saying. You want to come and beat me? Okay, wait, na like this I go go. Yes, na like this. I will go out like this. I'm avoiding him. He's coming to me. Come comot, come comot. Come here, come comot. Baba, I dey respect you for. I dey respect you for old time sake o. I dey respect you for. Because you get money pass me. Na the truth now. I no fit come here come talk to you. I'm telling Precious. Did you come here to talk to me? Come here to talk to your friend. This thing has. After everything you did online, you still come here, no shame. It has something to do with you. Talk to him or tell him to stay away from me. I don't know why you're following me up and down. Wait, so I no fit follow am talk. You say you wan follow me talk, I wan follow her talk. I know you. Is this how you want to talk to me? Okay, calm down. Let's talk. Okay, let's talk. And you push me inside water. That's your business. Let's talk. And you push me inside water. The way, let me pass. That's your business. It's your business. I don't know if you want to come and beat me. You don't get shame. I no get shame. I no get shame. Me, I just Precious, oh, allow me now. I dey under rain and I no too well. Abeg, comot, comot. Abeg, go. So I wan go house. Just go anyhow. Abeg, enter anything. Abeg, go. I wan ask you one question. You don't have shame. Untouchable, you date this girl. You date her. What is your business? So if I no date her, I no fit marry her. Send him out of this house. What's all this rubbish now? Person. So if I no date her, do something. I know wetin I dey talk. Na something wey go better. If this thing how you tomorrow now when this thing affect you now, everybody go come see wetin I dey talk. Will I leave my place? I travel down here just to see you. I dey call you, you no pick. I come here, they make me dey stand for outside. People dey stand, dey see me. I come here, they push me for water for good thing. This thing na normal thing. Anybody wey be relationship person, they go understand. Rudiment of marriage. You don't just walk into marriage. Now why you dey cry? You dey fake tears. I know all these tears is fake tears. I know what you're doing. I know wetin you dey find. I know wetin you dey find. Even from your character, the hope. The gate is open. Out. See. Come out for here. Go outside. Anybody. Wait first. Make una leave me. I don't like this thing. What is wrong with you now? Oh, Precious. Say the truth. Do you love this man? It's none of your business. Yes, I love him, and it's none of your business. You love who? I love him, and it's none of your business. You don't concern whether I love him or not. See. Hi. See. God, people. See. I'm just surprised. Koboko. Precious, I You dey push me. I will make. You dey push me. You dey push me. If I tell you something. You dey push me. I say you dey push me. I say na you wan marry her. God punish you. So na like this I go. Get out, my friend. You dey mad. Don't come my house again. I swear to God, if you come, I go slap you. Man, no come your house. Get out, my friend. You are an enemy of progress. Get out. How? How? Get out. Enemy of progress. Abeg, leave me, leave me, leave me, please leave me, leave me. I don't want problem. Come now, let's talk now. Leave me, I don't want problem. Leave me alone. Leave everybody. Look at the way everybody is talking to me. Look at it. After everything you do online, they still come here, come and talk to me like this. They do anything, want beat me, and you're not doing anything. You see this nonsense wey you do, eh? You see this nonsense wey you do? You see this nonsense wey you do? I no see my phone. Baba, you will never see your phone. You are a stupid person. I said I can't find my phone. Get out, my friend. I no go book boat. I need to go now. I go waka like this, dey go outside. Baba, you go dey outside. Eh? I swear you go dey outside like that. Even if I see your phone inside, I no go ever give you. Make I check for my phone for that place. I no go out. You like that like this? God punish you. You say, eh? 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 You say wetin? Untouchable, I You say wetin be no, wait. You say wetin? I swear, I say this thing no dey ordinary. Check yourself. I know wetin I dey talk. Okay, she jazz me. Untouchable. She jazz me. Untouchable. If you go listen to me, She jazz me. This is not ordinary. Let me talk. I come here to talk to you. No be everybody, no dey look wetin people dey put for comment. Everybody dey shout, "Hey, Koboko, enemy of progress." Enemy of progress how? Enemy of progress how? If you want to marry Precious, you follow normal. At least date this girl 3 months, except una don dey do am dey hide am. Yes now. That means say all the time wey you wan say you wan help this girl, na you know wetin you dey do. I dey tell you. I dey tell you something. Wait, make I collect one. Omo, this one just dey funny me. Like, people dey do things for this life o. People wey just engage themselves, like newly engaged people, like you don't even want them to have peace of mind for once. Just, I don't understand. For your words, what are you going to gain? And you call yourself someone's friend. I don't know if the guy see vision, na im make am dey come talk this thing. Like maybe he dream that Precious is not a good person. E for come outside, come talk am plain and like say, e for say, I dream o, I dream say this girl no good o. This and this one, you doesn't even know the lady. You are not in the lady's heart to know that maybe she's pretending and all of that. This girl have been living with this guy for so many years now, yeah. And if na person wey she no like, she go talk am say, "I no like am." You understand? But they have been together, playing together, doing all sort of play, all kind of a prank and everything. And this girl have already known him, like his weak points and everything. He don build friendship and relationship together even before the proposal. So I don't even know. The connection have been there before the proposal sef. Some persons will understand. Yeah. So you guys share your thoughts and tell me what this guy Okoboko said, whether he's right or that Precious is pretending, she doesn't love Untouchable and all of that. If you support the guy, just go to the comment section and tell us your reason. Yeah. And if you don't support him, just tell us your reason as well. All right, guys, just go to the comment section and don't forget to thumbs up and subscribe. See you guys on the next gist and updates. Bye for now.